Hai stranan, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Het is onze 20ste aflevering voor vandaag. En ik moet zeggen dus dat het goed overkomt. Vandaar dus dat we door blijven gaan. En als het goed beter zal gaan de komende tijd, dan zult u dat ook merken. Dus dat we misschien meerdere programma's zullen hebben. We moeten alleen kijken hoe we dat gaan aanpakken. In elk geval, u weet dus dat de politiek zich begint te roeren. Als we kijken dus dat we nog pakweg 18, 19 maanden hebben om naar de verkiezingen te gaan van mei 2020. Dan zien wij dus dat verschillende partijen zich reeds opmaken om hun gang te gaan naar de mensen, de districten en overal. Ik heb gemeend om vandaag met iemand vanuit het binnenland te praten en dat is de heer Frans Dingen. Meneer Frans Dingen is meer bekend als Nyanya Man en hij gaat ons meer over zichzelf vertellen omdat hij alleen kan weten hoe en wat hij precies is. Laten we hem welkom heten. Goedenavond meneer Frans. Bibe Fawaka. Hi go. Ik ben zie je today. Ik ben je altijd, maar je me eerst. Echte. Echte. Ja, zeker weten. Ja. Oké, meneer Frans Dingen, jullie nog op binnenland. Kan ik aan tegen de lukuman en argument dat van ik go dat Oké. Van libe go dat zelfs van alle delen bide. Oké. En barangan sisa, bar odelik van mi want taki precies san wie na binnenland 30 jaar ba milibi na prespe milibi drape mero komi chindape en mi breitak mi dape maar mi bisa breiti taki watus masapte taki binnenland fustrana na moro bumpisi fu agrontapu fustrana because drape na longen fu strana libi en meisje tak wa losani ontbreekt dape vooral we kareja zo medische zorgen scholing dat na onderwijs communicatie naar transport en sa ontbreekt te meka deze aan die ane wabi wel maar die nee doe sari because last dat is tak desma sabe jepi ina belandelijk medische zending MZ Ja. de pura hero konina anuno tak if you want make one papira fu gona datra im kona foto man en fu pai kona foto da isabik bataki nanga plane ye pai $2 dit tak strana dala Ja. da van je kom ik one papira fu 3 weken baka dus nou was zwaki misigi a heel totale bevolking in het binnenland tak de man nee dress de voldoende last 2 weken sa misitaki WhatsApp chief me be moest kies one baby tak play no kon taking a baby kon dede na jumu mi be luku erg Dat is erg, ja. because wala mala libisma en a gado giunu am a kanade na kennis fuka jepi desma sandina grotapu saida mitun tak baka hanga dati en te tak scholing dat na onderwijs Ja. well ano tak gaskoro maar de go na klas je foi takangai ano datu wani duan leer sabi saego leri Ja. en if you go pour wap chindape ne pa ne ma ne cultuur kona foto na 12 jari da isap takap china la sikba au te kwa trawi Ja. a herbeland de leeg ano wan skolo no de you know, kan tegen me dat lakerschool, basisschool.
Nergens in Paramaribo heb je een Milo-school. Nergens buiten Paramaribo heb je een Milo-school. Alleen maar basisschool. En na achteruit van kondre dat na zekerheid. Im lera kondre, van kondre ko leren en schrijven. Ja, zo hadden. Dat is wat dit toch? Zo hadden, ja. Maar if you pura chin ne bobi, ne ma bobi, chaka foto, ino gen next no waleri, dan fa ko outro crimineel. Ja. Sano bon ge you nangami. Daarom tide we taka sa misi duidelijk dat passie moest de gisrana, doel moest de de a tabara fuin a tamara kotak de bakating tekisi doel dat je hoort die tamara. Ja. Tamara mira ga no kisi, maar tamara bestaan. Zo hadden. De tra sumasau kon dem ke shiwan bulibi. Dat na tamara den chief onuna minanga yu. Maar niks nego tapu if minyati de if a pretty if a dala sango dus mi wan tak na disi mek o kink o praxeri. A het totale srana people moet kinki praxeri. Fu denki trafasi taka kondre disi na wan seyi kondre fu gado sa gado gi unu taka puru fu Afrika fu tra kondre of India konja fu kolimina a gezond kondre. En dan moesten we leren hoe schrijven, leer dem chiwan, maar je ziet so many ting die gos doen gewoon naar universiteit, maar de kotigratie tapu strati, de migratie tapu strati. Wat dat van ons toe? Ja. Maar hebben fabriek, maar karwa toen is sami sita, a kondre ganga baka, Victoria. Ja toch? Patamaka. Ja toch? Bronzee. Ja toch? En Karkong, Jasso. Marienburg. En dan je ziet no baka dat de man go na sural ko baka. Fugo pure ndape. Dat sawonya no sawonya. Je ziet wallo dede saiko ngrota. Wallo dede saiko na ongezond a medische zorg zwakkie, dat je ze wallo mij de gewoon go. Mi bes dona atoso, mi shitak no. Na gado wawa kan yep you porta ki efi siki you no de de. Zo hadden. Ano de dressi sa de mau giu o me gado pot krakti. Sref inabi, maar denki trafasi. Zuster, denki trafasi. Te wordt ik trafasi ding vooruit. Uma passie. Uma doel. En dat ik temi gos doen jaso dat me play biggie. Omdat me kies een activus doen jaso. Dat me kos doen jaso dat me kori en trauma. Me pay de money. En voor de kos doen. Taklei. Na broka here people. Dat me want tak nanga unu. Sayo want taki. Nanga uno, nanga mi, nanga you, umusuma, kenku praxeri, fudoasan moro sweetie, en moro boom, en moro kwaliteit, tak une korus refi, yeshi boefulsma in TV, hè, sabe taki, amai tak precies tak ai korisma. Lukwa sari tori samishi esde, de mai kurutu, SLM. En de mij die vragen, zij kan doen naar een bedrijf voor gafessie. Administratie moest doen toch? En moet trangen toch? In mijn arki toe toch? Ano jongen met een bedrijf. In mijn arki toe toch? Voor bouwbedrijf kan je de trouwen. Maar if voor las SLM bakka. Dat zou je lassen willen, dat zou je kondre. Ja, dat ben je na niks moro. Dat is niks moro. Dat me een taki nanga u. Mi break taki o chamiko jaso fu charaboskop this go make o draio praxeri because so many faside kent uzelf
im sabi suma na you, im sabi peyego, im sabi suma wandu, im sabi you serefi, di wan doan sali ge you ching. Maar luko no, ala de san sa itak drape, luko te verkiezing e kong ala soort politiek partijen kon na binnenland dego ala sei dat te luko de san dati miwa actie yo if na sosote verkiezing e kon de mai kon drape de mai belofu o mensani maar te a verkiezing ba dat de mane komoro of de mai kon toch bakade fu tego no takiere na umina verkiezing dus zou kan do fou kan bondru kon na wan fu seta kon de komoro bon. Dat neef san nooit jere. Te de makamangau a kalari de ne straight moro. Asoso de mo luku if cha paket kon giyu, cha paket fuskoro ko giyu. Kalari. Ma ibe ko tegi me tak fuor ko makandra. Yeah. Mim giyu mi koni yu gim yu koni fu duan sani di kan yep de chiwa. Ma da kaba uneshi no wan partij moro. En sindsdien, dat is gebeuren. Ja. Fawo do nanga sanati fu kaba uma arkiu serefi. Ja. Uma bigi wan presi fu seti akondre komoro boom. Maar pas pai wakadang mino de ka kondre ni so kombo. De mantaki no maktakso, wanti purwa santaki ay tanso. Ma uno na libis ma we sisa epsa. Ja. En dan lukulek faya taki sma et de trape sika sora dressino de faya do ma de masa ap moni de ma kondre te de sika ap den jompo ina plane de gwe. Ja. Ma mina ngayu. No, Wala mala na jawa biftang. Ja. E fu no fendre se de wo de. En we tante de hè? Ja, we tante. Because a fasifa de my chare no. A fasifa a waka no. En dat san samet agi na tru dressing no de pemide. Maar a poli de. Apoli de ma de me gebruik veng. Ja toch? Ja. So, kalpol no ma, dress ala siki in you toch? Nee, helemaal. Beta dina no ma, kobrek ala santo imma onderzoek is refi. If sana siki of kanker of kalpo. Dat toen na bi im kona foto. En met me actie you en zuster. Make it tegen den suma. Medische bedwa san buere. Ja, mi sabi, mi disaps be do awro ko mo. Malo ko na un apso forteng. Mi wa aksi sot oplossingsmodel abitaki. Okay. Peye tanda pe ina benalan takakan kom chin somoro mo. Ano ko helemaal boom, lek fa be de before. Ma sot oplossingsmodellen de. Okay, sami praxeer gimis refi. In poti dekat in poti vertrouwen na saye do. En a fasfa a politik de e Biden suma da ano nanga datim do. Im do nanga you firi tak e asandi sina producten wo produceer de asandi si fu chara kondre kona tapu samenwerking Ja, umuro ko sama nanga usrefi ano temi kontak da mi wantaki da klari ma asamo taki asamo umuro ko samo vrouw nanga ma we kare kom papa di mama Franse papa nanga mama ekwe kwa pchi da kantron wa bunchi so imusu si a kondristaki umuro ko makandra bika yabi so verschillende rassen umuro ko makandra nga usrefi fu chari unu kodre kafesi ma no fast fa de mai broken jaya bebegi Abong Masara France, met taki granta ni taki teki think mo porta benalan kon special ja fudua po prata bosko po dis na de trasma ina kondre en ook toen ina benalan want ina benalan ikalu ko TV ito. Dus mi denki o ano benalan dat met die communicatie no boom dus communicatie dus am made ja da umma takanga o sefi maluku news dat no de pemide 30 jaar op mij dat ano de. Ja, kijkers en luisteraars, u hebt het gehoord. Men praat dingen met hun mond. Ze beleiden de zaken met hun mond. Hoe goed ze het land gaan dragen. Hoe ze van het land houden. Hoe ze van ons houden. Maar wanneer we
de balans opmaken, dan merk je dus dat er bitter weinig te merken valt. Vooral met name het binnenland. In de stad kunnen de mensen zich nog bedruipen, ze kunnen nog wat gaan doen. Maar in het binnenland, wat is maar doen? Des man maar teka akruyara of den wan kon abra omeliba fukonja so. Maar ko u hoop taki te 2020 komt, de verkiezing ohorbaka, dat de man ook toe in het binnenland, de kondreman funu drapen, dat de gebruik de verstand. En dat de nom go nanga tak, ay mi loba man of mi loba vrouw, go nanga you verstand, san kan kon bungi you, nanga you ching, nanga you ching ching. Lieve mensen, het was weer fijn om met u bezig te zijn. Ik zou zeggen een hele fijne kijkavond verder en tot de volgende keer. Goedenavond.